waaqayዮን ሶዳቱ ማልታ ቶኮ namni waaqayዮን ሶዳቱ እነጥፈም እግዚአብሔርን የሚፈራ ሰው ይባረካል። ማልዳን ኢላ ኢኮኖሚን አላተው አፍራታተው ፎንታተው ከነኒ ኤብፈሙ ደንደው እግዚአብሔርን ሲፈራ ብቻ ነው። የዋቀዮን ሶዳቱ ዱዋለ የማልጤ የዋቀዮን ሶዳቱ ከሲ ከኛ አረ ዋቀዮን ሶዳታ ድረኝ ከኛ ኩን ዋቀዮን ሶዳታ ሶዳው ዋቀዮ ከሳ ቀብናሩት ጅራኑ ከጅ ሶዳኑ ዋቀዮ ሶዳኑ ዋቀዮኑ ከሰ ጅራ ወንድሜ ይቴ ሶዳው ዋቀዮ ከሳ ቀባቹ ቆም ትላንድራ ዱበት ኢራዋን ተፍ መስመረ ዳዊት 128 ቁጥር 1 ላይ በኦሮምኛ ላይ ግን በአማርኛ ነው ዛሬ ዱበት ኮፍ ቢደም ይሰደት namni waaqayyoon sodaatuun hundinuu inni karaa isaa irraa deemus gammachuu qaba jedha. Namni akkamii namni waaqayyoon sodaatu እግዚአብሔርን የሚፈራ namni waaqayyoon sodaatu inni karaa isaa irraa deemus nagaa qaba yookaan gammachuu qaba jedha. Ani sin eebbisaa harka kee kaasi waaqayyoon sodaatta yoo ta'e eebbi tokko mana kee galaa. Yoo maal taate yoo waaqayyoon sodaatte yoo keessi kee waaqayyoon beekate yoo jireenyi kee eenyummaan kee Kiristoosin beekate qabnaata sodaa waaqayyoof keessaa adeemsi keenya maal fakkaata akkaayidaachin min mabsaa deddeebiin keenya maal fakkaata jireenyi keenya maal fakkaata mana keenya keessatti maal fakkaata gola keenya keessatti maal fakkaata min mabsaa maal fakkaata jireenyi keenya waaqayyochini maal fakkaata jireenyi keenya nama sinaa jiru Kiristoosin keessatti maal fakkaata jedhee sodaa waaqayyoof keessaa qabdaa jedhee tokko tokko nyaara walitti guuraa lakki nyaaratti guurin jenne xiqqoo leesitii jaage calaale ta'e waaqayyoon sodaachaa jirta jedhee waaqayyoon sodaata yoo ta'e jedhee inni eebbifamta jedhee namni akkasii jira sodaa waaqayyoo si keessa jira hoodhu ganama kana sodaa waaqayyooti eebbisirratti lafaa dha'uudhaan asii nama shan asii nama tokko ta'ee jira walitti dabalaatu iyyaa ta'u amee jira ammayyuu dabalaatu nama akkamii namni eebbifamuu barbaadu waaqayyoon sodaachuu qaba. Sodaan waaqayyoo si keessa jiru taanaan deddeebiin kee akkasumaani tajaajilli kee akkasumaani አረማመዳችን እግዚአብሔር የማይኮነ ዝም ብሎ ነው። መሄዳችን ዝም ብሎ ነው። እግዚአብሔር አይቀበልም። ስራት ፍረት ዋቀይ ተያይሩ እንደንዳ ዱበቹ እንደንዳ ሶዳን ዋቀዮ ለከሰ እንድሩ ታናን ሙከሰል ኪታለ ዳባን ለምን ባልከኛ ጉቱ አጭ የራስ ባስ ወርባዳ አረዋቀይ አጭ ከሳ ንዋሱ ወርባዳ አረዋቀይ ዳሎ ተደርበደው ወርባዳ ዋቀይ የቤት ፖለቲ ይፈልጋል እግዚአብሔር የምተኛ አይደለም የምት የምሮጥ ግብ ለመድረስ ጎንፎ ለመቀበል የምሮጥ ዲበተፍራችሁ ነፍ አያነፍራችሁ ነፍ ጎንፎ ዋቀዮ ሳፍካይ ፍራችሁ ነፍ ዳሎታ ቢገመር ባለ ዋቀይ ዳሎታ ከቤት ሰፍረ ተወጀተን ዳሎታ ዋቀዮ ሶዳተን mata durumti sagale qaba gaafan dhufta maajira eebba nama waaqayyoof of kenneedha eebba nama waaqayyoof of kenne namni waaqayyoof of kenne maal ta'a arranuti sababbiin eebbifamuu dadhabneef sababbiin deemuu dadhabneef sodaa waaqayyootu nu keessaa dhabame ikili takkasnaan jedhe gammachuu takkasnaan jedhe baqqalaa takkasnaan jedhe jenne yeroo baay'ee
በቀላፍ ገመቹ ሚት ጀክ ያችራ ካስ ክርስቶስ ረጀክ ጀክ ካወት ኤብፎም ወርባደ ዮቴ ቶርቢያ ራዋይ መዳ ነምኔ ዋይ ቆልት በቻት መደራ ኤብፎም ኢሰራ ኤብፎም ኤኙ አባ ኤበራ ኤብፎም ከጀ አብቸረ ዮቴ ኤብጅራ አብቸረ ታለታናን እንጀሮ ኤብጅ ከሷሚቲ ወመተደረ ጉሩባ ማትሳየው ማትየባየው ደረ ማትየባ ኢየሱስና አረሞነ ከለዘ ኢላ ማትየባ ስለሶዳችሁ ቀብዳ ዮይሰ ሶዳቴ ኤብፈሙደንደስ ማትየባ ስለሶዳቱ ታላ አንመጅራ አንመቤካ ታታዬ ታላን ኤብጁ ይቆጣ ዜሮ እንደልደልታ ዜሮ ሰበብ ሰማሊ ሰብቢ ሶዳን ዋቀዩን ከሰደበሙ ነም ዋቀዩ ሶዳቱ ነመከመት ነማዲም ሲሳስሪቴ አካሄዱ ትክክል የሆነው ክርስቶስን የሚከተል ምድራዊ ነገር የሚከተል ሳይሆን ክርስቶስን የሚከተል ሰው ነው። ሚለከ ቢለፋ ከሳካሲ ክርስቶስን ዱካ ካፈ ግሬኛ ከቢለፋ ከሳፉኒ ኢየሱስን ዱካ አድረብሲ ኤብፎሙ የበርባድ ዋቀዮ ሶዳ ጋልከ ከኤብፎሙ መንከ ከኤብፎሙ ዋቀዮ ሶዳ አባ መና ባዳ ባዳ ግዱ ከቲ ዋቀዮ ሶዳቹን እንጅሩ ተይታናኒ ሳን ግዱ ከቲ ነጋን እንጅሩ ማንቱ ግዱ እንጅሩ ሶዳ ዋቀዮ ግዱ እንጅሩ ዮቴ እግዚአብሔር መፍራት መካከላችሁ ከሌለ ምንም የሚገኝ ነገር የለው። ካንዱ ሱማይን የጀተን ሶዳ ዋቀዮት ካንዱ ሱማይን የጀተኒ ክርስቶስን መከተል ነው። ኢየሱስን ዱካ ቡቴ ተየወተ ወንቱን ድምቶ ፊሳቢ አይንፋ ላንዱ ሳሞቱማ ቆበር ባዳይ ጆሞቱማ ቆበር ባደ ወንት ከመዩ ማልታ ይንፋይዴ ጆማልታተን ላንዱ ስተል ይዋነ ተቀበምተን ይሄ ማለት ይሆነ ራገለገልተን እንጀነ ኮታ ኢየሱስ ትገለገለ ማለት ኢየሱስ ራገለገሉ አረዋ ስትመጡ ሙሩን በርባድ ማል ስትሙ በርባድ ሶዳ ዋቀዮ ቀባድ ነምኒ ዋቀዮ ሶዳቱ ማልታ ሂሌ ቢፈማ አከብቲ ዮ ዋቀዮ ሶዳተ ንዋይ ቢፈማ ዋቀዮን ሶዳቱ ታላን ኤብንጁ ኢኖጀታ አርቲኬቱ ዋዳ ሂንቆታ አርቲኬቱ ዋዳ ዋንተ ባየ ቶርቢያ ራስ ካሆነ ባየ ከሰገድ በልበቹ ነበር አሰሮት በደመንደፈቴ ነው ከናፊ ነምኒ ከመዩ ሶዳ ዋቀዮ ቀባቱ አመዩ እርገተ ቆትና ምን መስናሩ ሶዳ ዋቀዮ ከሳ ቀብዳ ይሊ ጀለቲ ማማይ ሶዳ ዋቀዮ ቀብዳ ከሳ ይሊ ሶዳ ዋቀዮ ከሳ ቀባቴሊ ቆዳ ቡኮ ከተ ቢፈማሊ መነ ከተ ቢፈማሊ ባሩሳሌ ቢፈምታሊ ሆጂ ያለ ቢፈምታሊ ነኔ ቢመከጀል ተቆ ዱዋን ይሄ አሜን አጀሉካ ነደበለደመዮ ሲብሰር መጋየ ሶሰን ሲብሰር መጋየ ሶሰን ዳላ ሲብሰራ አሜን ሲብሰራ ፖሉ ሲብሰራ አርገገራስ ያለ ቢፈመራ አይዳ ዮማልታቴ medubada yo maltane yo waqayo soda waqayo gaabanu keessa badu namna kabar baalat jiraat akka feeteta harama sadan nan qabat deemsa sadan nan qabu yo maltane yo soda waqayo keessa jiraat nama soda waqayo keessa jiru garuu waan dubbatu beeka waan haasa'u beeka akkatti deemu beeka waldaa kiristaanaa እንዳልfe miila isaa beeka akkatti dubbatu beeka jechuudha. kanaaf gooftaan Yesuus Kiristoos mana qulqullummaa እና ውሰንተ miila keessan eeggadhaa ቤተ ክርስቲያን ስትገቡ እግራችሁን ተጠንቀቁ አለ። bara yeroo hunda amma sammaa surfaatuute hiriyaa gadhe miti
atindo tane tedembe kanama ibadane kawako enyumbeka akate arkike natafsine akisabani pada karamati ulfatu akiyoko sitete segaranko ulfatu akiyoko sitete segaranko ulfatu akiyoko sitete segaranko ulfatu akiyoko Wayuko tagamte kutandele gatenga bujete sangandeme arara kisarande bife gatantaras biste duburtume namawajitese duburtume chalala Taurune nagato atina malisane atina diga kumte atina Enyore kike enyore kulu sinale nagre enyore kike enyore garrawe sinale nagre uga bafura enyore jedhame enyore